Aloha mai kākou, ʻo Maluhia kēia. A kēia pule, a manaʻo nō wau e kamaʻilio liʻiliʻi e pili ana kēia puke i kapa ʻia ʻo Spoken Hawaiian. A ua kākau ʻia nō kēia puke e Samuel H. Elbert. A ʻo ka ua maopopo, ua ʻano pili nō ʻo ia me Mary Kawena Pukui, he mau hoa nō lāua pa ma kekahi ʻano. A ke ʻaʻole wau kohi hewa, wahi a ka lohe, ʻo Sam Elbert ka mea nāna i manaʻo e mea hoʻokomo ka ʻokina me ke kākoʻo. Nāna nō i mamake e kākau kēlā mau mea no kēlā me kēia huaʻōlelo i loko o ka puke a me Kawena Pūkuʻi. A kākiʻi ʻia e Jean Charlotte, a i ʻole Jean a pehea lā. A na ke kula nui o Hawaiʻi nō i hoʻopuka kēia puke. A ma ka makahiki 19 70 kumamā mea poina kula a ke ʻimi nei, e, ʻo ia nō ka makahiki 19 70. ʻAkahi a loaʻa mai kēnā. A ʻo ke kumu o kaʻu kamaʻilio ʻana e pili ana kēia puke i kēia manawa, ʻo kēia puke kekahi o nā puke mua loa i loaʻa maila iā māua ʻo kuʻu wahine, ka wā a māua aʻo mua mai ana i kēia ʻōlelo. A Ma ka ʻōlelo hoʻākāka o kēia puke, kamaʻilio nō ʻo Samuel Elbert e pili ana ka haumāna kūpono no kēia puke. A ʻo kāna mea ʻōlelo ai, ua pili nō i nā huaʻōlelo. Mea mai ʻo ia ʻaʻole ʻo ia i manaʻo e hoʻohana nā huaʻōlelo he nui wale i ʻole huikau ka haumāna. A iā ia e aʻo ana i ka haumāna, A i ka haumāna e aʻo ana kēlā me kēia ana, a hoʻonui ʻia aʻe nō nā huaʻōlelo, ʻo ia nō paha kahi mea e pohihihi a huikau nō hoʻi paha kona noʻonoʻo. No laila, ua hoʻoholo akula nō ʻo ia e ʻano hoʻohae iki kēia pūʻulu huaʻōlelo ʻana i, i, i mea hōʻiliʻili ai ʻo ia nō paha ka huaʻōlelo kūpono. A ka haʻawina mua loa, a he mau huaʻōlelo wale nō, a hōʻike ʻia nō kēia pāpā ʻōlelo kēia ʻano kamaʻilio. A ʻo ka haʻawina nui nō paha o kēia haʻawina mua, ʻo ia nō kēia, kēia ana. A kāhea ʻo Sam Elbert ia mea he Sentence structure, ua kāhea ʻo ia ia, ia mea he, he ana, ana wale nō. A maopopo ua laha nō kēnā huaʻōlelo analula, a iā ia he, he ana wale nō. A ʻo ke ana mua āna e hōʻike mai ana ʻo ia nō ʻo he pepa kēia, He wahine kēlā, he aha aku, he wahine maikaʻi kēlā. A ʻo ia nō ke ana mua loa āna hōʻike aʻela. A ka nui o ka manawa, ho, hōʻike nō ʻo ia ma kēlā me kēia haʻawina hōʻike ʻo ia kēia ana. Hoʻokahi ana wale nō paha, he ana nui, he mau huaʻōlelo paha, a e naʻe mai ka, mai ka haʻawina mua loa a ka hope. A hoʻohana nō ʻo ia nā huaʻōlelo i hoʻohana mua ʻia ma nā haʻawina mua loa a hiki i ka hopena, nā haʻawina hope loa. Pēlā nō ʻo ia e kākoʻo ai i kona manaʻo, a e ʻaʻole ʻo ia hoʻonui wale aʻe i nā huaʻōlelo ma loko o kēia puke i ʻole huikau ai ka haumāna. Pololei nō kēia, a ʻo he kumu aʻo nō. A kaʻu mea ʻike ai, a ʻo kaʻu mau haumāna, ma ke kula nui nō kēia, no laila e ʻehā mahina, ʻo ia nō ka lōʻihi o ke kau, ke kau maʻamau, ma ke kau wela hoʻopōkole ʻia. E naʻe ʻehā mahina, ma kahi o ʻehā mahina, a aʻo ʻia nō kekahi ana ma kahi o kēlā me kēia pule. Nui kēia. Nui ka ʻike e, e aʻo ai i loko o ʻehā mahina wale nō. A i ka holo wikiwiki ʻana nō paha o nā lā o ka manawa, hala nō ka nui o kēia mau ana i nā haumāna o ka makahiki ʻekahi, makahiki ʻelua paha, a pēlā aku. A e naʻe, ʻaʻole ʻo ka haumāna wale nō, ʻo ka kumu kekahi, ʻo ka puke paha, a he mau kumu nō, he mau kumu o ka. holo a holo pono ʻole ʻana o ka, o ka aʻo ʻana o kekahi haumana. A no kēia puke, maikaʻi nō kēia puke. E ʻaʻale wau e ʻōlelo nei ʻo kēia puke ka ʻoi, ʻo kaʻu mea e ʻōlelo aku nei ma ka ma ka mua o kēia, a ʻo ia wale nō kekahi puke i loaʻa mai iā māua kuʻu wahine i nā lā mua o kā māua aʻo ʻana. E, no laila, a he aloha nō paha, he aloha nō paha koʻu i kēia puke, he minamina nō hoʻi wau i kēia puke no ka no nā mea maikaʻi o loko. A no laila, inā mau nō ka huli ʻana o kou poʻe hoa, kou poʻe ʻohana i kekahi puke, he puke nō kēia. A ʻo ka mea maikaʻi loa o kēia puke, makepono, emi loa ke kumu kūʻai. ʻAʻohe ona kumu kūʻai. Ma ke kamepiula, loaʻa nō. A he palapala, he PDF. Loaʻa. E, a he hoʻolilo kālā, ʻaʻole kūʻai. A nānā a huli wale nō ma ulukau.org a ma laila nō loaʻa ai kēia puke. A no laila, a no ka nui o ʻoukou he poʻe ʻano mākaukau ma ka ʻōlelo, a inā he mau hoa, he mau ʻohana ko kākou e, e aʻo mai nei i kēia ʻōlelo, a he puke nō paha kēia e hāʻawi aku ai iā lākou i mea e kākoʻo a kōkua ai iā lākou a ma ko lākou huakaʻi hele ma ka ʻaʻapo ʻana i kēia ʻōlelo. A ʻo ia nō paha nā mea nui. A ma nā puke a pau loa aʻu i loiloi ai a heluhelu ai he mōhemahema, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. A pēia pū nō hoʻi me kēia puke ʻo ia ʻo Spoken Hawaiian. He mōhemahema nō paha, he mau mea ʻano ʻē paha. A ʻo ka ka pela ʻana o kēia puke, a ʻike ana nō he mau Pela, pela, pela ʻano, he mau pela ʻano ʻē nō paha. A no ka mea, ʻo ke ʻokina me ke kahakō, he mea hou loa i kēlā, i ka wā e i puka mai ai kēia puke. A i koʻu manaʻo, he mea hou loa nō hoʻi a hiki mai i kēia manawa. A ʻo nā kūpuna, no, no lākou nā leo paʻa ma, paʻa ai ma mea, ka leo Hawaiʻi. ʻO, ʻo lākou ʻaʻole lākou i hoʻohana i ke, i, i ke lākou kākau, ʻaʻohe ʻokina, ʻaʻohe kahakō. E naʻe, ola nō ma, ma ko lākou kamaʻilio ʻana. ʻO ka ʻokina me ke kahakō, he mau kaha wale nō ma ka pepa no ka ke ʻano o ka puana me ka hoʻopuka ʻana nā huaʻōlelo kanaka. Ola nō ma ka, ma ka waha, e naʻe, no kēia poʻe kūpuna aʻu i ʻōlelo aku nei, ʻaʻole lākou i hoʻohana, ʻaʻole lākou kākau me ka ʻokina me ke kahakō, a pēia pū nō hoʻi me aʻu a no koʻu makemake e, e hoʻopili i kā lākou hana, kā lākou ʻōlelo, a hoʻopili a, a E naʻe ma ka, ma ka kikokiko ʻana, ma ke kākau ʻana, ʻano holo wikiwiki nō ke kākau me ke kikokiko ʻana, ke ʻole kākau ka ʻokina me ke kahakō. No ka, no laila he ʻano mea moloā nō paha kekahi. ʻO ia nō paha kekahi kumu, ʻaʻole wau a mea hoʻokae wale aku i ka ʻokina me ke kahakō, a ʻoi aku wale nō ka maʻalahi, a ʻo ia nō ka mea a launa maikaʻi ai me kou ʻano moloā. A ʻo ka moloā, a like pū me ka ʻokina me ke kahakō ma ka kamaʻilio ʻana ma ka hoʻopuka ʻana nā huaʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole nō hiki ke ʻalo aʻe. A pēia pū nō hoʻi me ia mea, ʻo ia hoʻi ka moloā. A lawa nō paha kēia no ka manawa, he puke maikaʻi loa nō kēia, a nui nō hoʻi koʻu mahalo iā Sam Elbert, a ua pili nō ʻo ia me, me Pukui. Hoʻopili meaʻai nō paha ʻo ia iā ia, a ʻaʻole maopopo. A e naʻe, ʻo kaʻu hoʻomaopopo, he mau hoa nō lāua ma kekahi ʻano, a liʻiliʻi nō koʻu ʻike e pili ana ko lāua pilina ponoʻī iho, a maliʻa paha, nui aʻe paha ka ʻike i loko o kekahi o ʻoukou a hiki nō ke, ke waiho mai i kou manaʻo e pili ana ko lāua pilina. A ʻo ka poʻe e pili, ʻo ka poʻe malihini, ka poʻe haole paha e pili i ko kākou mau kūpuna i hānai ʻia ma ka ʻōlelo, a ʻo ka ʻōlelo mua kēia o, o nā kūpuna, nui koʻu mahalo i kēia poʻe. A pehea pū nō hoʻi me kahi a poina ko laka inoa. E naʻe nui koʻu mahalo iā, iā Albert a ua ili nō kahi mau ʻike iā ia mai Pukui mai ma muli o ka pili me ia. A ʻo ia nō paha ka mea nui o kaʻu ʻano kākoʻo a hilinaʻi ʻana nō paha iā ia. A me ke ino kēia puke Spoken Hawaiian. Inā ʻaʻole ʻoe heluhelu, inā ʻaʻole e nānā, a me ke ino paha. A ʻo ia wale nō kēia manawa, mahalo ka hoʻolohe ʻana mai, me ka nānā pū ʻana mai kekahi, a ʻo kēia nō koʻu mau manaʻo i kēia pule. Hoʻomau nō kākou kēia ʻōlelo, mai nō hāʻawi pio, a mau nō ka aʻoaʻo ʻana, a E mau ana nō kēia aʻo ʻana oʻu a hiki koʻu make ʻana. A hiki mai nō ka lā make, pau loa nō paha. E naʻe, ʻo manaʻoʻiʻo, he lani nō ko luna, a ʻo ia nō kahi e noho ala ʻo ke Akua, a ʻōlelo Hawaiʻi nō paha wau i ka lani kekahi. ʻO ia, mahalo kēia hui ʻana, ke aloha kākou a pau loa.